El Meşhur. Kendilerini hem de vatandaşlarımızı kandırmaya çalışmışlar. Düşündükçe bu can El Meşhur. Biz gücümüzü şu salonlardaki bu yapıdan alıyoruz. aramakla bulunmaz. Sen gibi canla hasretini kimi köz gibi dağla, köz gibi dağla, köz gibi dağla. Teşkilatlarını saran taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık furyasının üstünü kapatmak için her gün olmadık yalanlarla bize ve AK Parti'ye saldırıyorlar. Sen gül oyuna ben sever diyem karalar. İnan senin için vazgeçilmiyor, vazgeçilmiyor, vazgeçilmiyor. Daha önce milletin gündemini haftalarca külliyeye giden CHP'li yalanıyla meşgul etmişlerdi. Aşkımdan olmuşum deli, sen istersen bitir beni. Düşündükçe bu can seni. Hatta sahte araç plakaları üzerinden hem kendilerini hem de vatandaşlarımızı kandırmaya çalışmışlardı. Vazgeçilmiyor, vazgeçilmiyor, vazgeçilmiyor. Tabii sonra tüm bu kuyruklu yalanların CHP Genel Merkezi'nde üretildiği, medyaya da yine buradan servis edildiği ortaya çıktı. Aşkından olmuşum deli, sen istersen bitir beni. Hem kendilerini hem de vatandaşlarımızı kandırmaya çalışmışlar. Düşündükçe bu can seni vazgeçilmiyor, vazgeçilmiyor.